berkisar 350 hingga 7. Burung cendrawasih hanya dapat ditemukan di Pulau Papua, Kepulauan Maluku, Kepulauan Selat Torres. Karena itu disebut binatang apa ya? Binatang buas. Kenapa disebut binatang buas? Karena dia apa namanya suka nyamar orang. Ada lagi pendapat lain kenapa disebut binatang buas? Oh, belum diajari. Iya, Dede. Ini berasal dari Nusa Tenggara Timur. Oke, membentuk binatang dari Lego, dari Lego. Oke. Membentuk dari apa? Daun. Can you tell me what did you make, Vika? Burung merah. Okay, in English? Peacock. Peacock. And then can you tell me what is the color that you use?